Kicomania, selamat sore. Semoga kalian bisa sehat selalu ya, diberi rezeki banyak dan umur yang panjang. Kali ini saya mau unboxing burung lagi ya, burung yang paling aneh di dunia ya. Burung ini warnanya sangat unik sekali ya, warnanya sangat gelap. Burung ini punya sahabat ya, burungnya warnanya kuning. Burung ini sangat unik sekali warnanya ya. Burung ini burung bertandu ya, warna sebutannya seperti burung bertandu ya, padahal burungnya nggak bertanduk teman-teman. Gak usah lama-lama, kita harus wet-wet ya agar cepat unboxing teman-teman. Coba tebak ini burung apa teman-teman. Burungnya besar ya, ukurannya 28 cm ya, hampir 30 ya. Burungnya adalah pemakan buah-buahan dan ulat kandang dan jangkrik ya, dan hewan-hewan lainnya seperti belalang, kupu dan yang lain. Sayangnya belum saya kasih buah ya. Habitat burung ini di pohon-pohon ketinggian ya. Burungnya habitatnya masih banyak ya, mungkin dari mana ini ya, mungkin di Indonesia masih banyak ya, ataupun sudah langka ya. Semoga tidak punah teman-teman. Gak usah lama-lama agar cepat unboxing ya. Coba tebak ini burung apa teman-teman. Jangan lupa yang belum subscribe, ayo subscribe ya agar tidak ketinggalan berita ada selanjutnya teman-teman. Semoga teman-teman bisa terhibur dengan konten-konten saya ya, dan tutorial saya semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman dan menambah teman ya, dan menambah wawasan juga, sering bertukar pendapat dan ilmu. Bila ada kesalahan konten saya, mohon dimaafkan teman-teman, karena saya juga masih pemula. Coba tebak ini burung apa teman-teman. Ya, burungnya abu-abu ya, abu-abu kehitaman ya, ini burungnya ya. Ini adalah burung kepodang sungu ya. Burung kepodang sungu adalah pemakan buah-buahan dan memakan serangga ya. Coba cek dulu kesehatannya, sayapnya, kukunya ya, kegemukannya ya. Ini burungnya besar sekali ya, seperti burung jalak kebo ya teman-teman. Padahal burung ini enggak ada sungunya ya. Kenapa diberi nama burung kepodang sungu ya. Saya mendapatkan burung podang ini 90.000 temannya. Ini burung sangat langka sekali ya. Semoga burungnya di habitatnya masih banyak ya, karena burung ini banyak sekali jenisnya ya, burung kepodang itu ya. Tapi burung ini jarang diminati oleh kicomania lain ya, karena warnanya yang kurang menarik dan juga kurang bagus ya. Nanti saya kasih contoh suaranya di akhir video ya teman-teman. Sangat lahap ya. Ini belum saya kasih buah ya, karena saya belum sempat ya, karena baru dapat. Nanti kalau tahap perawatan seperti tahap makan food, nanti saya coba saya kasih buah apa dia mau ya, seperti buah pepaya, kates ya, atau pisang teman-teman. Saya taruh di bawah ya, di samping rumah saya. Coba dulu tes ya, kesehatan juga kalau membeli ya. Dan jangan lupa bersihkan kandangnya setiap hari teman-teman, kalau bisa. Jaga rawatannya agar burungnya tetap sehat ya. Kalau burung dapat itu biasanya agak lemas ya, lesu ya. Kita harus bantu melolohnya walaupun dia semi ya, karena burung dari tangkapan hutan itu mungkin burungnya itu terlalu capek ya di perjalanan. Ini mungkin sudah mulai langka ya, karena burung yang kodang emas itu masih banyak ya teman-teman yang memeliharanya, karena katanya burung mistis ya. Kalau kepodang emas itu burung tolak balak katanya ya, tapi saya belum pernah tahu sih, itu kan hanya katanya.
itu di atas pohon ya, di samping rumah saya juga. Walaupun ruangnya sempit, tapi saya bisa menaruhnya di atas pohon teman-teman. Jangan lupa yang belum subscribe ya, agar tak ketinggalan berita update selanjutnya teman-teman. Ini warnanya seperti jin gunting juga ya, seperti jalak kebun. Kalau besarnya sih seperti burung kepodang emas ya, karena mungkin masih sahabat dekatnya ya teman-teman. Ini harganya 90.000 ya teman-teman, saya lupa tadi menyebutkannya. Kalau kepodang emas kan 250.000 teman-teman. Sangat baik ya, warnanya juga menarik sebenarnya, tapi pemeliharanya itu gampang sebenarnya ya, kalau sudah bisa makan bur, tapi jarang diminati oleh kisamannya karena warnanya kurang menarik, beda sama kepodang emas ya teman-teman. Kalau kepodang ini mungkin warnanya itu ya yang agak buram ya, karena warnanya yang abu-abu. Ini saya kasih contoh suaranya ya. Sekian.